Kungugha lo pa kümto shekhelo, shekhelo. Pano aküghüpushu lo kümla, shitsükeu ghenguno pa shekhelo. Afuko pesü pa shekhelo. Akighi lebo ngo fulili pesü pa shekhelo. Aküxü akeu loxu kümtsü no Ampeu shekhelo, Ampeu shekhelo. Leshe 105 ajo 1 lono 3, 6. Alo she. Atughushi akishe agigihu sükümsa pesü nimpini lo gizla khisül bagani. Pana ipala khagena isina küplüm gizla putol penge na akuko isina saphel penge ado hipa yushiske shikimthi keu pesü nimpini lo tsani. Tipaqo ino gihu masa keu, niu akhiu akchiu, Reverend Doctor Z K Rochil, paqo mlakha kemi, aküpü kümlami, akhono shikimthi keu pesü nong tsani, aküpüghüla ajespaghitske, alo kiu shikhilvena, ni ena niu hili hi aküpüghüla kemi kümtsü züxushi ino nong shikimthi lo ani. Isina küplümi khiche na pashina kila, pashi khenge che lo ghilva kela, Alhou pela nong kümtsü kümgha tsüpeni. Aküpüghüla ilo mphila, ishi akoshi akighini lakhi shena cheleni shi ani eke. Khetno ki namkukthum pela, ningu pela no khaghena isina, pachine kile cheloghi pege, shikimthi keu pesü Alhou tsüni. Akiniu shighi aküpüghüla ilo vini, Alhou ghungu ighi ningu ghom na tsana. Aküpüghü hipa ye kükümgha küpüghü shilu penge kechi. Akimji hikma pesü akoshi akighini shini. Alo she, alo she, akivi Jisü, akhono shikimthi keu pesü impi lhu tsani. Atsala kivi adoglo ki kivi pesü niu shise. Ni pela na ghi khaghena isina tsala hipau lo. O shekhe omlal penke. O chinekla che ghul peke ghono shikimthi keu pesü o tsani. Alo she, impi o shikimi thena. Nono hipau ado hipau ampi hipau niu kümgha tsü. Ningu khiu pela na ghi impi o shil küsa ve küsa li lakha shol ve pe mo ikemo. Atsala hipau niu shilupeghi ghenguno shikimthi keu pesü o tsani. Impi ni pela khaghil pe ni pela na thushola ghena atsala hipau. Niu shitsükeu shikimthi impi tipaqo lo. Impi ni küpüghü hutni shiva nguni ghe ningu gholo na tsüpeni. O kikime o kupuki ningu gholo ngo tsüpeni. O ngo kimtheu ni ghe ningu gholo na tsüpeni. Ni küpüghü hipau ningu na ashila namla peghani. Tim namla keu ke kemo Jisü. Oje pipingi ghenguno, oje shekhengi ghenguno aküpüghü hi kümtsü pekme pesü ighani ke. Nono kime kütütsa na oghungu ighani ningu gholo na tsana. Aküpüghü jeli keu pekthipani kela Jisü oghungu ningu gholo na tsüpeni. Aküpüghü hi kümtsü ogho oplono kuholo na. Hile hi küpülümi khije chelo ghangela kümtsü isina tsala hipau lo kükümgha ighilo okulpishino kümgha tsüpeni. Ni küpüghü hi kümtsü pesü ozla cheghiva ke. Nono kime kütütsa na ningu kuputsa ni pela na ke. Ogho oplono pilpe shilpe inkhulpe ale phepe oshel ke bishino. O ngui ghe ningu gholo na tsüpeni mapi. Apu jeku, anu jeku, aghungu kimtheu jeku inkhulvani. Amen. Alo she. Ithe alo kivi shi alo sheni ale akikhi 361. 361. Laphelo pa kümtsü puthoni. Akümla gho kighini, ili kümghali Sema Akheu Itimi. Deacon ushers qo pelo khalvetsü penike panongu khunjuani. Eno hi tipau thiu ili kümghali Sema pelo neghi cheghi no akighini shitsü penike pa khunjuani. 63. Akimchi kümlagho peghani kighenguno shi phisivetsüni. Yeghi kukulu khulukeu ghenguno shikimthi kümlagho kivi aye High School Colony. Akithiu Yehovi Chophi ashekhau kümlagho Alhou mlani. Shikimthi keu kümlagho akithi lono khaphetsüke shikimthi keu Ampeu Ilhou tsü ani Mount View sa ino kümtsü züqhü shi akighi shiveni. Oni pukungha lakau, shikimthi keu shekhe keu agi keu akiqhü pesü no utsa ani. Aye khana atsala hipa atusho hipa alo kivishi kilo akilo. Ningu pela naghi akuxupu thuthu hipa sholo aghil pena. Alo kivi pala sükhal peke. Shikimthi keu akiqhü pesü no utsa ani. Ampeu isina tsala hipa la. Nono ni küxü lo kümgha tsükeu akiviu pesü no akivi pesü ni küxü lo kümgha tsükeu akichikha kümza pue. Kihi nkena kihi khamlai Ampeu. Kümso tongina kümso tomlai Ampeu. O shikimthi ani. Ai khedo hipau lo Ampeu ti akibo kheje hino. Pulo pini shighi nono akithi lono khaphetsüki ghenguno. Eno tighi pulo pini shi tuqho kümlagho shighi omlava keno kümtsü nono kümgha tsünima. Chighi sajila lakhi pesü no omlave kimi. Eno tighi tuqho kimiji khapusü aghi Ampeu omlave kimi nono kümgha tsülo. Tükha tini jeli lo khi jeli lo nono kümgha tsüki pesü no sagheno. Hi Ampeu Alhou no kümgha tsüke, hi Ampeu Alhou no mla tsüke, pi pesü no omlava keno nono kümgha tsünima. Niu lo ake dolo ye Ampeu kitiqhe keu shipqhe keu shi aghi luvike, tighenguno. O khache kighi kimthe lo peghiva ke, hi kümtsü nono shikimthe tsü no ikhilu tsünima pi ovula khinju ani. Ampeu, hi peitha keu pa ye ojukuve ghenguno, oyikipe ghenguno peitha oniki ghenguno ke, tighenguno peitha ani kimi ghi nono alo kütsü pesü no kümgha tsüpeni. Akimthe Ampeu Alhou, akümloghi kümtsü pesü no ghi peksu, o khache kighi kimthe lo peghiva ke ghenguno. Nono hi kümtsü shikimthe tsü no ikhilu tsü no kümgha tsünima pi. Ni Ampeu Jisü Khristo vecho ni palve inkul veni. Amen. Aloshi. Keye akimchi le chulveni Senior Citizen IC ino Iloshe Chishi eno Inoli Kakheli Z aye ado pesü nongtsani. Itheye Bible philpenike inoli hokhili achumi Isaiah 9:6 ado pesü otsani. Akughushu Lhou agigihu tsani. Niu Reverend Doctor ZK Rachel, eno paghalo mlakha kemi, aküpüghü kümlami shikimthi, aküpüghü la je süpa tsükeghenguno, alakha Ampeu ado kivi pesü tsükeghenguno shikimthi keu pesü tsani. Ithei no ningu gholo jono phisünikeu, Isaiah akihe 9 ajo 6. Isaiah akihe 9 ajo 6. Ighinikeu kükau. Ajo 6. Kughengu nongu lau anga lakhi puntsü anie. Anu lakhi nongu tsüpa anie. Pano nongu shou ayekipeu shinanie. Pa pesü akichekhepu lhokütsü. Akughushu Lhou. Shekha hapapu. Külakishi kükapu ipi kunanie. Alhou she shikimthi. Alhou tsa atsapiu ado pesüno Niu Reverend Doctor ZK Rachel akhewa akichiu tsüluveni. Ampeu Alhou akishe tsüani eno Christmas lo kivi petha pesü sü küpülümi kümtsü tsülupegani. Tughakhani tsala hipau lo aye khana lo ve akeu lo ningu ghi tholupeghi Alhou shikimthi noe. Süna aküpüghü lo akeu Alhou chokhi atüpo pine shiani eno Bible ye Isaiah 9:6 lo nizakshino mtsümshe phisüvatsa akeni shiveni. Kime kini Lhou, küpükeu Lhou, azükuvu no pofu shi akeu Lhou, akishena akeu otsani, atsala ithekügha pesü nitsüpüzü ningu pelo no ochineki phuighilpe, ikehu ningu no alo kivishi tehi otsa chulukipdo shiva, ikithipi kumhulupu no keu pilinga pi o ikemu, ino oije pesü ngo anike imthulu vetsana, ipelo no o kiche kütsüqho no pilipelo igha kemu qo pelo no aghungu ghau thekhulupu tsükütsüva sheno otsa chulono kümakeu shilupeni mapi, aghungu kimthe ighi ningu chiküghüvü tsülope Jisü jena kakümto khuluve ani. Amen. Alhou she. Nizakshino Isaiah 9:6 lo mtsümshe phisüva. Ike süna ningu tsato ye Alhou tüsho-khi. Alhou ye kughenguno tüsho-khi shima save kea. Ipu khu vilo tüsho-khi shikea khu sasü. Alhou ye khu sasü mo tüsho-khi shimoe. Inge pana pai ke pakto shina pau tüsho-khi lakhi shike. Ike tipau ye timi hepo qani. Israel mqo ye Egypt kughulo acheke. Ike kuchou esipo kila ishi phisini shiani. Israel ipekulu ake lakhi ajo tachela. Tishi akela Joseph ghili mtha kemi akükau akithe lakhi no Egypt lo akükau shi ipeghive. Pano pau timiqo vilo pi, Israel mi hipaqo ye pikha kümla kepu shi, akumto shi auva, eno ningu ghenguno akümsapu shi auva. Aghi shi igha ye panongu no ningu gholo süpüzü, panongu nighi mgholo süpüzü ni sasü aghi shi no agha khulono polelu vike, ningu ye panongu no kihi khamla kepu shi akeu alau shipe moni ke alaghi hami phuma sai. Le pi qhikela ighime khema sakeu tsa, panongu dolo küpüsalo püzü paqo khathapani, kema do khange di pi khema veni. Egypt mqo no Joseph no governor shiaghi gholo kile ye, Joseph kudoi kemi la ithikehu akau no Joseph sasü amlo lakhi shipüzü koghono kughuvu kha chekemu Joseph thivekithu. Kükami, züsa figili mtha kemi, tete ambe kusho shana shisho. Na kala kile ugure. Ikela, akau tipau no, ishi pe. Timi hipaqo ye, nigha kumi kumo. Akto nigha kemi kemo, kümza pu ikwa khani. Ipu ashaung panongu ye, alo angela athiu ningu mha kheveni jeni. Ikeke ningu panongu sap samasa. Sena, agtsü shikümkatsü. Azükini shi akeu no aghami qhekeu shipe masa ke. Ipu no kuchughu püzü Israel mqo sakeu thive. Sap sakeu, sakughuzu keu, ghime khikeu, kimighi mla kepu tipaqo hu thive kecho. Ike Alhou Jehova na, kungugha lono bishi keu juangeni shi. Israel mqo no qani shi imelho püzü, ni kuphutsü lo, ni kimetsü lo, ni khaphelu ni keu Messiah putsü lo, ipi Israel mqo no Alhou lo qani khuanke. Ke Alhou no pishipo ithulu ani. Iu timiqo ye imeni. Tighono niye, hupaqo khakhi penike ghono no, niye aviu hami shima sapi Alhou no pau. Poghi kucho, poghi kutha, ena pa shekhe tipaqo shiani cho. Alhou ye Israel mqo no ime keu likhi kumo no shi. Israel mqo ashile no ime keu no ke, aghungu tha keu no kini. Ashi aghungu che ipanongu kumo kumo kelo ngwa ngecho. Ikela Israel mqo ye Egypt mkughu lo ishi ime keu pau gholo no Satan qakhe shiani, shumü shomzü sala supu kipe. Aghungu vehu kelo kumtha va Alhou Jehova kümsüma khova. Ikela he hi avehu shamo va. Hipaqo pala no ishi peni chemo. Ipi Alhou no. Paye. Ike Israel mqo ye Messiah ighinani ipanongu ye alokuthu lazu kha cheke. Ike Messiah tipau putsü lo pi Alhou vilo mchomna yu kethono panongu ghungu küxülo panongu ye ani qave akeu, aghungu küxülo panongu ye mighi mgha shipe akeu, aghungu küxülo panongu ye khai kuchou shiakeu panongu ye tiye akuta shiamo ikemu aghime tipau lono theve kepu, aghime tipau lono ipilu kepu tipau lono Messiah lazu aya. Ike Israel mqo no Messiah lazu keu ye ishi ke Messiah ighi kelo paye akichikhi pu kümla likhi shinani. Na lakhi. Akichikhi akümzü kepu kümla shinani. Akinu no Messiah ighi kelo, Messiah no atsap kelo pakchi na mbu shi khipeghinani. Akithu no Messiah ye ayeghi dimono hujo lunani. Pasela no Messiah ye nagdolo nagdolo yunani. Pasela no Messiah ye asüma atuma gha pesü chikepu kolhonani. Messiah ye thive kemu khupthunani. Ipanongu tipau kiqhila no ti Messiah lazu acheke. Ikemu Alhou Jehova no Messiah puni akeu ye tikumo ke. Ye, kithimi khukthul kepu ka. Atu pesü asho shive kepu ka. Paye ayeghi dimono uve kepu ka. Kungu no yuve kepu ka kümtsü akemu. Alhou Messiah ighi keu ye. Paje pinge ono kumo kemu Alhou je pinge ono ighi kehu. Israel mqo no lazu akeu khino kumo kecho. Ikehu Ampeu Alhou no Israel mqo no ichei me akeu likhi kümtsü no panongu ghungu tha akeu ghile kümsü mave. Lina taghamna do kivilo auve. Ikeu Alhou no Messiah hipa ighi la aghungu Messiah hipa ighi la putsü ke. Ike tighono Alhou no palkhi palo pulo shakhi shike. Palkhi pavila asho khalaki shike. Puni hipaqo khakhipe masa ke. Ashi aghungu thive pe mla ke pi Alhou no tise kaghathol ke. Ina mkupla na isipun keu tsa piva thogho. Pasu nilo ku mana shi thogho no punu apike wa. To nitle lo mana ngi hu. Le ro shi le Christmas pu isipun keu tsa la kum mo bi hame kumsun no sa ine. Tina thogho no ningu mkupu no tina ti. Apun keu nitle hi kone shamo ki ma tsa khila. Atsa to khila ne sahu jeni. Israel mqo ye aghungu khile tsam kümsümla vegine. Ishi ningu khile Christmas epikeu ghi dino alo kivi shange thono ni ghungu keu khemna ngela kum kümsüla keu aghi luvile. Shi ningu ghi Christmas epikeu kipange thono akmem dolo kumo jumo keu phuchi phuchi keu aghi amthana. Class shimo püzü alupe kilimo pu Christmas pu avi amthana. Matete ashile Messiah Israel mqo no lazu akeu tipaqi lo huvana shicho. Te Christmas shi jene gwe pa kitunu wa. Hili hi, Isaiah 9 ajo 6 lo, anu lakhi nilau puntse. Anga lakhi, apu lakhi nilau puntse, ntsivai. Pa bingka lono mishika shinani, pa je ye akichi khipoe, ena akughushu lhowe, Shekaha papu, ena kikime yepetu, külakshi yepetu ke. Luka tsa kivi ake 2 ajo 11, Matha tsa kivi ake 1 ajo 21, Apotholomi ake 2 ajo 36, Mathi 1:21, hipaqo no ithulu nani. Hili hi, ampe khadune chephena na, Alhou no bishop, tungkup mbe jono bishop hutsu ye, anu lakhi pun. Ipu tipau vecheono, mishika shibin. Tipau vecheono ino lhosüpa ki timi kümtsü gha kükhübin. So, pa bingka lono ai mishika shini ba keu pa tsa kecho. Ena, pa ye akümza pu. Pa ye akümza pu. Kongpana timi ghenguno ime pu khalungi pa ye ighono ame shoma ame shouchu ke. Ye de pa ye akümza pu ke. Ena akughushu lhou, Alhou ke ghono thono Alhou kumana ba shilungi kumai kutsa. Shekaha papu, ighi shi pulhavujo aphi pi Kristo ye aphi ke, ipo kiqhipeni. Ena aye kipe külakshi yepetu ke. Yona tsa kivi ake 3 ajo 16 lo, Alhou no, ayeghi le mishimi ke ghono, panu lakhi ayu, akighipi, lakhi ayu gha pesü, ayeghi le mqo tsü ke khuno pulingena, bahamo kemu, khalunani ipi pipani. Ima ye, ningu Christmas ampe tsü sha jingke, ningu ku Christmas sha ingya. Ningu Durga Puja sha ingyo, i Christmas sha ingya. Durga Puja sha gha ye chumzu shomzu, ngasanga lau shinyabi. Rengmami apunje lono Catholic ke. Ai shepu ma sheke. Ya. He puno Christmas pu kuno ai she sümtsai tige. Yo Christmas de pu ina khena shosüsü avela topu avela ya au na yegi ina so ku no Christmas tono. Sümdolo shi tige. Ya Christmas de digumone shi. Ina khena shosü avela to gumone shi. Kima Christmas ye nimlo Alhou tsüniu ke. Ni khakulu, Messiah, igha keu nimlo lono agho kivi shi pacha masa ke. Inil he, ishi pinshani. Christmas, ipikeu ye, Greek tsono Christos Mass. Nukshebe timi tomo khalukeu. Kidlena kimemna Christmas ipikecho. Christos Mass. Timi tomo khalukeu ke. Asala, asala je khalukeu ke. Ike ninguno Christmas sha keu ye. Pau kikime ninguno pephekeu. Papun tsala hipau lo ninguno kümsülu ghi pini achini sho. Ikeu nimlo pesü nimpeu nilhou tsüma sai. Ampe atsü tsü Christmas shangemu timi no kümgha keu ithulu pu ini kümgha keu ithulu mo keu shaghulu vile. Ikene shi lakhi pini shani we. Matha tsa kivu ake 2 ajo 1 la jo kela. Kam lakhi Herod keu ithulu ani. Isi pun kela na, isi theve keu tola Herod küthü ne pini shani. Ike Herod the Great tipau ye BC 37 nana punu pu BC 4 la isi punu veki thuni thike. Ike Messiah khakulu punu ani pikeu lo ye pa pamlo tho tho shipüzü. Aye pu ghili kighi thima lo ktsümqo vilo nighi vilo pulo ono pamlo inke. Ipi kima lo na za pa tsümo ke alo khe pamlo küpna veke cho. Herod the Great ye, pa gholo kina isi Kristo punu ke BC 4 la na. Ke isi pithine shi pha veke cho. Alo na za tsümo ke. Kiptimi, akughuno punu kepu kümtsü hekhe veke cho. Kema isi Messiah ku aghungu shipüzü ashipini gholo kene po ye pithimi la kecho. Isi pithimi na thiu kecho pa cho. Ishi ningu Christmas shangemo nimlo tikhe. Akhe kisa akchuk po timi suni shimgo thaptana timi pepsa keu. Alaka shikeu, alim shikeu, matsa mali shikeu, khapa gana pa ye. Te Herod the Great papi kecho. Messiah puno nem kila pa ye ngom la vene shi, zuhum la vene shi. Timi hu lala Timi puzu na she, rikishi pua na she, puzu pua na she, khin kere vile pcha. Phumla kike, a kono kiptimi ke thakha pe khivili pa za tsana she. Chu ke lam thake. Alhou no aza pa tsü magena. Atkizü ma chelimi. Ningu ke Herod the Great toi. Tekhe khapsü Christmas ya ga eko malaka. No thimu na inki hu ajip sanga sanga mla ogunge ogunge mian. No agung Messiah ayo bishani. Akino ne Herod Antipas. Mathi atsakivi chikibdi azola kino rogo tunani. Atughu no Herod the Great, isu pungi oghulo kilo akeu. Akini no Herod Antipas. Ike Herod Antipas ye küsakügha ke. Palo shilu Herodia kumo kipeche ke. Ti pamu shiono bi. Ike papun tsalala Herodia nga Salome. Parene ilhe peke. Ike line ilhe kela ye azana kümkhpu bu ba ngihu. Akau ye pinge zaki ke akau no Salome bila no ku otlep kya. Ipun tsalala no ilhe tsike gona pela ye. John Baptist cho kütsü itsülo. Azana pe ba shi. Ye kushike gona Salome ye John Baptist cho kütsü khu kya. Lizana Herod Antipas kuma kipeche ke John Baptist no, he kuma thono, he akho he kuma. Kishi püzüna, ishi kipen ke he kuma ke pi. Lame ki hule. Lena, John Baptist cho ka pesa akush pa na shi. Mi ki uti Johana ka have masa ke. Pali no mlomo no kipe angi hule. Ike linga Salome ni ilhe ke la mena ku oslep ke apena pe no Johan kütsü khune. Salome na Johan kütsü itsülo apke. Herod Antipas na akau ke kujomani, pekhipa ke shukpini, John Baptist cho kütsü mchepesü. Akhulo sona so Salome tsike. Liena li za pakma ku shilu angusü tono. Ikom ko Herod Antipas na tukute ka hakeu John the Baptist kütsü mchepa akeu khulketu Baptist ningu ke Christmas ya ga sana. Püzü khüchekeu yegha ho phimo püzü. Alhou no polo kije mishul peke, Alhou no polo kini mishul peke. Akini aga kije mishul mishike. Alhou züküvish pene kela ye. Alhou no okemazo no atsa gha le. Ye, kubange. Shintona. Ye, atsa gha ntona. Alhei ne shinna. Cho. O khu gha thap tsa kine. Herod Antipas te, Herod the Great to nang yo kapi. Alhou no ishi ningu no tsato ye Alhou shakhi. Alhou ye ayeghile mkhalu. Ashigha ghungu alo penke ghono pa shakhi dena cho. Kemu ningu Alhou no tsikela gha pesü. No atsa gha lheshi. Timi ghime vengi ulo nono. Amizü khusütsü. Ishagha pa na Herod Antipas dena cho. Herod Antipas ye isip thimla pu thive. Pathiu Herod Agrippa 1. Ikete Herod Agrippa Apostle Michael chigin azola kin mkuthu. Pana Jacob pithive Peter kümza peghe mekhe hekhe püsü aku gile kisa. Kem kungum no pthone kipsü ai kigna tsipe Peter tsipe sü keba gela kungum ne kho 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 chevele. Peter ye asamono ga sha gela. Ai tsü go to gela ta aho kha kümtsü kungum no kha khipe sü sa su be gela dena. Ta tina Herod Agrippa tina pa ga de the thana uthubu Peter cheve gela ye. Ai kigna tsü cheve ge tina pa ga de the bu. Kümzap shi Alhou ksa kümla shi. Isi ghi pana pithive. Ikemu timi hipau ye lai. Apostle Michael chigin azom ku thuktola nongno kena zakat nunga pa ye. Kungum na aksina pa heke. Pa khakzai hulu veke. Kungum na aksina pa heke. AD 44 bela na thive gine. Aptheno chikip thive gine. Atküzü mena chilimi. Ampe tsü Christmas ikhilo ange. Herod punkele na thike dolo hi Herod küthü. Kapesü. No khovle bulange. Herod küthü ko akümgha shilo. Angusu ghi kümla shi thono. Ye kungum na aksina heke. Aptheno chikip thive ke. Ningu hemo keu kutho ban thono lai. Ningu hena nepi. Tighono E Alhou, tüsho hipau shikupungeu ni mlo pesü Alhou tsile. Akhe küsüghau, aghüchi kupaghau, timi zun tha gha cheke, e kümlim, pene kümlim, e pene mekim chimem nga. So. E hemelai, anu no thikha ghi püzü, chimem nga, lunepke, chimem nga. Pera ni khalam khagüzü kuma, ni mshu shimza. Chipkemi gha inkyo, simi. Lai, chimem no puno, pana ngolo, da, da, da. Apka, ana jo ji, da, ni mashi, ni shimsa. U ashi gha kin ni mashi masa tono. Ningu shighi, khikthekeu khelkemu ningu tipe phekeu. Aizo shiaghi lo, Ntomon shiaghi lo, Sabak shiaghi lo, WSBK shiaghi lo, NC shiaghi lo. Simela, aje ka thokeu kabi. Akhu amqo kitangemu aje athokeu. Sime tamam te khikthangemu aje khikthemu ke. Ni khem kuma. Cha. Hili Herod küthü Alhou tüsho khitpou tsalana nehi piluangine. Atkazima chilimqo. Herod punkelo na thike dolo kiwala shilo Herod küthü. Ishwage. Ipu Herod abdiu Herod tuke. Tipau no apostoli 26 ajo 48 la. Paul no msamo no Alhou no Paul kughe li kütsükela ye, Alhou tana küpam le hepu, no kla nguma ye kabe Christian simen tsagwe, te Herod akinu gine. Bu sip tike Herod atuko kicho. Atuko shagna akinu akuthu abdiu, angsu laga na shi, ghi laga sha na shi. Atkizima chelimi, Alhou tüsho khishikupungeu ye, aghokulu, ena, ni khakulu, ni kimecheku, ni lhou tipau, pulo shaghi masa kechua. Matha tsa kivi ake 2, ajo 11 la, aloktsüm küthü na, agho, seghipüzü Ampeu sütsa keu pili tunani. Ike, ina Calcutta la library la kaku phagela Middle East la Khristomi ena iko keu ghabunyam keu ghili pilwe. Itene pa keu lo Matha tsa kivi ake 2 ajo 11 la aloktsüm küthü na aghosho Ampeu mla keu lakhi na shuna seghi, lakhi na akhoktsüng 20, lakhi na akhoktsüng 40 shi, pesü keu mla keu ithulu ai. Ike Middle East la panongu kagakchesa legion ipi ani ti. Palo ye pa keu ye, timi atughu na kasfa. Ke kasfa tipau no shuna sho Ampeu Jisü mla kela phai khavna, shuna pono martulu lhove, au tsak kibu tipau martulu lhove. E pa ke timi ji küxü po kike. Ye kasfa ne po ikhi jolve ne kela kum ne shipe o. Kung atsili keno khoshile pelo. Akiniu no Melkhia tipau no akhoktsüng 20 peso Ampeu Jisü puno akeu mlake. Ikela ye, piye pa ye shuna khulono, no, tsandi khulono peghi ke. Ikela pai khavna ayeghi li. Agha li peni she khali memtha. Kimine khaglo mgeti. Ajo yeghi la anba tsübui bu po no alimla cheke. Ke tsübui bu ka agha peni. Po no alimla puti. Kyoti. Ayeghi li lho bu tipau lo akhi thimbo keu sübaghive. Pana ikhi jene kela ye kung na jibe. Na loktsüm ke atsü no khoshile pelo shi. Aküthü no Melkhizar ike pana akhoktsüng 40 pesü Ampeu mlake. Ikela akhoktsüng 40 pesü Alhou mlake la pai khavna angu lhove. Hipaqo kümtsü ampe shakti lana shikpue. Ke ampe shakti ye isi thikeu mpe kecho. Isi ye ampe shakti na khoi mla akemo pepe mo püzü akhono mla pu ampe shakti lana ampe kthi ye paye lothoshi mesa kümna hut kecho. Ipa ampe shakti ashikalo na isi pithi pangi. Ike tihi Middle East la pano legend, pano kagakishe, po ghili pa ghili ne philke, ni lo philke, ke tighono ne, ipa gabzü sina no kalau isi kisa jo langiwa. Agho hipaqo tsükemo papa, lai, shuna seghi, Axoktsüngü mukhu, axoktsüngü deli süghi kemu, martulu lhove, angui lhove, ayeghi ledli akhi süpa ghive. Ike, ampe shighi kila pekho shighi pike. Isi cross lo ye dai. Martulu na ye pani mo. Akhi, aghashilo putsüpu isi kichini hintsamo. Angu pe chukhomo. Itpo kiqe shipe. Atkizma jelime, ningu kutu Christmas ikhilu ankia. Ningu kugho kigha pesü ampeu tsü ankia. Christmas ankemo akimanipu close Christmas aghi ade. Hipanakütüna aghotsü kigha pe hui lhove hi lhove kimhe shi amo. Christmas lo apaza ade anu alupeki lima sana. Christmas lo akom dolo kikime kithe shi masana, classic thime, kithe shi masana. Kongo Alhou tsükhi ye classic kikime kecho. Ipu panu jisüne ipu shikpung ke hipaghi kecho. Nie aphulono khü ipeghi ke lhotsüni pungu lono chighi tolu pucheni tene phisü lhotha che lakhi na aguvudo lo ngo süti hi ighivecho. Kemi tikumani ne aphulo mtanu ke kha aphulono khüsü ighi kela. Ye Christmas aphulo pavini pi. Itemo Christmas aphulo pavina. Ipu ningu taghala la mishi purla kungomuqo ye Christmas hu akipicheni pi. Akümla shinge o shi kuzu paha. WhatsApp na rem to avine pisi tamam te pisi paha. Timi ghi tsümo. Mla kemne me khe khu, ane buko. Kid ma plo la ga, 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 ga. Hala, hamno hu shiba hamno ku gep kha kyo. Christmas aphulo no, Christmas hu shinge. Alo ji mkono lo, ao shese pla. Ao tin mko shige. Kichiti asüghepo Christmas singyono kilesü nani. Kümza puno kuphu tishi mla nani. Ikemu ningu ye. Taghala chemi, mishi phola yoko yela. Kushi kave kela mla ni kemi khava shi. Ke ningu Christmas ila leva na. Christmas aphulo no thonhe na. Christmas ye mkupungu tsü thalo etimela. Lhote mkhono, pastor mkhono sasü. Ai hello, wa phumuka lepe. Asasa kümtsü akighini shi. He ningu ye la mishi phola ye. Züpla ghi ningu na shapi. Ene. Tsü thalo no khuno. Ni hili lhotha che tsü ningu khova ke. Akuhum lhotemkha ale phe ai hesü asam kuchak keu ne chimla phe tai kinna lo mo keu. Kimni aphulo la. Achi saghi mkeka avu ghe ghe ne chiri. A galiko gorum khache bu ba kache ne dim zala kachila. Apa pena che ale aphumuku. Ite hisha pe kicho. Christmas acho. Ikemu ningu Christmas akati. Thogoda ana choba dama ke sa ko hane agini. Puno bda no bunga algena ka kila han kila mom lana ngini. Ko ngini ningu mishi pegla ke ningu aphulo mo wana shi. Ikemu ningu Christmas he. Klam te khumang dana shi. Azgina ga thud na ni gumla wa shile. Oku pekile. Nono yeghi kela timi khapu nono atughu shi yeghi hakeu shile. Puchena shikimthi kha lo spo, o kighini vechono itughu puchena mla suhile. Tina, ni Lhou, tuswakhi shikpa ngecho. Kima kipichime, ni Lhou, tuswakhi shimla. Christmas ye, aphulo no Christmas ahu keu shisha chini. Ikemu, taghalami ye, Christmas shimena hame kati, izu vena nati. Kimtime shamuna sha aphulela. Atkizimi achelimi ina Mesia Alhou no pau tsakashikeu ye Israel mkhono ashila Mesia panongu khakhi pepengu po ikhi itha athono panongu ghongu itha keu ye kümsümla keu Alhou no mo panongu ya shikha ghongu thiven jeni ipu pana panla kya keu pesü ampe khatuni apilana pichopu pesü Isaiah vechono pichopu pesü pono hipa ighile ighipu ningu ghenguno pana kushukha kümtsü kitive keu. Ike ni Lhou Jisü ye ashilo khakhi pengana khoto kuma kim aghungulo ningu khakhi pe tho kümtsü shigulupke. Aghungulo Mesia keu. Iu pano kuma kilema Alhou tushokhi tipau shi kumla kecho. Tighenguno atikizimi achilimi. Christmas ye nimlo no shima sana. Hamna avi tsani, hamna awo tsani, hamna hikime tsani, hamna tishi tikiri tsani, hamna ado azu tsani, hamna akirin shani. Kümtsü khapu Ampeu puno zükü hipau Alhou chokhi shikpungi yono ima angecho. Ima angemo omla Alhou tsani ima gha dati kumana paye. Akümla gho mülügyo shimo mthana. Hola, ajo la apula kena, pakha la Christmas okuthu chighi, shin shikümüse kena. Ipa Christmas la avi hekeu shin shikena. Ige abu pono. Ane, Christmas okuthu chighi shine bi kümsü chege, Christmas okuthu chighi shulgene, ighono ilu kivishani. Avi hekene chighi, avi hekele gemlo kishani. Ke imlo no, yaka heghono apu ipa la na pa gila. He pathiküzü pakümo mtho kena ikano kumani bui. He pathiküzü la pana, no itu shiniu, ne Christmas thu chighi zübana, ne avi hekhena, no itu shile bi, pathiküzü la pe kin le klaf pa ke. Ke no avi hekhe ne tim khua na vila khba momo. No uthu chighi Christmas, no itu shile bi khua na khmomo bi na. Tla kin fa ke wa ke la. E pichu, te pichu. Ano te shimna ke la. Tla pa ki khumuve. Ipu, ne pi ma keu va kena. Ipu ke thono pamlo ighi khemu ke so. Uthu chighi Christmas ke aba Alhou ye akütsü kümü pamo. Ave ke aba Alhou ye amlakh pe pamo. Pana pathiküzü khuve ke ku. Christmas timi khünge ono Christmas shana. Ne shilpi küta punje lono Christmas ye na khena sasa avela to keu mar mar shi oke tene Christmas ye pokumo na she. Christmas ye la Alhou pi khipa ke shikpunge ono ke. Aghungu lo Messiah tipau, ni lono punu pe masa ke. Tina kote ke. Aghungu lo Messiah tipau no, ni bono punu masa ke. Puno ko azana ko. Ningu apuno ko azana ko. Akimami dolo elai. Alaku to jema amla kena. Kachinga la ya thokha ga nguna amza ma ga nguna kwana kwana. Shiklo suna na ike mum to gyo kuma ke. Ke ga lebe. Te aküzü ke. Ke mum to ki lebe. Akimami puna ke ga ma kuna ke ga inge kha inge ona. Akla kitsa mala ba pana ka hapta gubzo ona tu gubzo. Amlo kemla mthela. Ye te no te no apu kivu kumana, no te aza kivu kumana. Apu ke aza ke, no kono bema kho, ghenguno no, kachikhan la ye, kitsamel, akivu ghenguno no wa. Tishana, ikhikum to kile bu umasana. Ike matne tikhesha auve. Apu lakhi aza lakhi pakuma asüghüni akena mtoki. Ike aza na khalji ngwani, apu no sholoku aza chighani. Ike kititi ghuzi ghishaki, apu no aza bla, ghwani tsüghwani di. Amlu di ange balo shibla mashi. Ghwange tsüghwani ke da za pipe molai. Kuma pa ga di ange la za chi ghwani tsüghwani di bela. Aza na pumane ngwa apu. Akim ke shimu shimu. Mkhakhen ibe. Akim yan budola lai. Amlu di ange ma ka btama sadan. Amlu di ange ma ka khojle ma sana shi. Ike tipa do shibele. Ipu kuana kila eba tihuno, o kimi juanga, o nipu juanga. Ye pa khaghi tipene, li jimkha kena, iji furi ve kena. O, ko kwa ji furi ba Kristo ja pangka do tina tono gala. Ni kom ko. Zha vesi ko wala, ye ta lo mo yene ke min hipla, ye cho cho yene. O tu ji Christmas a ve, he ke bitim ke yo ke di su. Iti ina sasü küpütsa lo ke. Akimami tsa hipai, hi ina ithulu keu ke. So, Christmas he ku ke, Alhou tushokhi shikpunge na Christmas ke. Ike Alhou tushokhi ku ke, ashighi thive, aghungu thive püzü. Israel miqo no ashiu Messiah ke, kungu no yono na ambu shi khan, tlo gumsa ke tikumo ke. Khalungi yono ighinke, ikeu Alhou no pau tushokhi shikeu ye, ne timi hipaqo pave pemla. Imheghi, imlo thike iu tsamgha qo ke, nya shagha ngu thepemo. Ipa Alhou no pau tushokhi, khakulu Messiah, ningu lau phutsu kecho. Tighenguno no, khakulu Messiah, aghungu Messiah, Omlolo no punu pele, no kibono punu pele, no kuholo no punu pele. Tishena, po kümgha ighili püzü. Zona tsa kiva keu kutha zo chighi tsügholo. Khuno pa pulungi la thimo nani kema sheka ha küxü khakulu nani bana shi. Ikeno khakulu nani shagha ye. Omlolo no gilana Ampeu Alhou Messiah punu pelo Alhou she. Aküpogho ashe keholo ighiva akemu kisheka kighini shinikeu ado tsümpila shikimthi keu pesü timi hipaqo tsüni shiani. Akighini shive tsükeu, eno akighini shitsüni shiakeu, akighini no shikimthi keu pesü okujo tsüani, akimchi le pheve tsükemi, Alhou pelo naghi akupushu, Alhou kupushu pesü nongu tsüna. Ighini keu tsala laghi shi Alhou je pipil penke, kakama tsa hipa pilo ani. Bible phive tsükeu, Alhou tsa pesü na pau timi lo jive tsükeu la Alhou pelo naghi nongu kümtsü kümgha tsü peni. Ithe kisheka kighini shitsü peni ke inoli shikalivi achimi aghinilimi ado pesü tsüani. Akümsü lakhi shena ina akighini shiveni. Ni kupu ni kimiye chekeu ni pejisa kiviu. Shikimthi keu aki kihu sükümsa pesü oghez lakhi tsülani. Ovila khua ketoi atsala hipau. Ningu lau kümgha tsana isüna. O timi kümtsü no uchini kile lo ghilono. Shikimthi keu otsülo. Akishele lono oshipili lupeke impeo oshikimthe. Ilo ghilu vekemi kümtsü sho kümgha tsü penike oshikimthe ani. Impeo isüna. Aküpüghüla. Anguagha shighi peitha vetsükemi kümtsü sho kümgha tsü penike oshikimthe ani. Impeo isüna Alhou tsa New Reverend Doctor Akhewa Kichu. Anguagha lono o timi lo jive tsükeu lo chukulumi kümtsü kümgha keu shipenike impeo nono kümtsü sho kümgha tsü penike oshikimthe ani. Tishi aye ni küpüghü hukuthu lono kishekha kutolo, nono tokulu kugha pesü ningu tsüke oshikimthi. Tishi aye ningu ikhasü veno itaghi, ayeghi khana atsala khelo akeu thoghu tsalani opun ghüzü tsala. Impeo, nono ni kukuholo, asa büza lono iqi akichelo kupu, anga impeo. Ena ni kukuhomi khiji angina kümtsü küxü, nono peküsütsü nono tuchomjo tsana ningu pelo naghi, thoghu tsalani alo kivishi logheno shikimthi keu otsülo. Ena atsala tipau ningu shilu penike nono ni kukuhomi kümtsü khekto tsa penike oshikimthe ani impeo. Tishi aye, ni küpüghü hipaqo kümtsü tokulu shilu kighenguno, shikimthi keu pesü otsüghi, Jisü je lono ni pu Alhou vilo khunjeni khuani. Amen.